Neng makan jagan? Neng makan jagan? Oma bedor. Oma bedor jagan? Oh, omanya main no? Oh. Hello friends, good morning. Welcome back to my new vlog. Ani kita vlog nonton kabar baik. Dan macam party dong mana? Ini jangan ini bidan misalnya ini party man. Flashback. Happy birthday Baba. Usah kesilap dulu? Baba. Yeah, Baba silap dulu. Usah ke ang silap dulu kon. Ang silap dulu kon usah kelai. Baba silap deh. Oh, boleh mana Baba lap dulu dulu kelai. Nih. Nua kede no? Gedan sino? Dung bau. Iya, dung bau. Ini. Nih, thonna pun kere. Aku misikan ada. Ma? Sini birthday le? Party gila. Sini birthday? Party gidir ketan mencet orang bisnis bodoh dah. Nengi? Ya party. Omun genda? Omun gen? Omuna? Tangan. Oh, dahan gen toro balik matu omun nanti nengle. Chonna pite no? Lapu. Happy birthday le konse? Happy birthday. Happy birthday. Hena? Hena happy birthday na? Tuh. Ambung kerja deh, ambo sakatan kan deh? Ani Deh. ani deh. Desember ko जों मिरामिसै बिदाय होबाय ओमफ्राय दिनै 1 जानुवारि 2022 नि आनो दिनै पार्टी दं आरो गासिबो रायजोखौनो जाहोजोबगोन बार्थडेनि नामावबो ओमफ्राय निउ इयारनि नामावबो जाहैबाय ओमफ्राय आलासिफोरबो गासिबो लिंजोबदों अमा मासे बोरमा खासि दं दाउबो ओमफ्राय नाबो बिदि गासिबो आरो जाय जेखौ जायो नोंथांमोना नायलांबाय थादो मैया गुमिया बायना लाना फैदोंमोन नै सोलाबदो सोलाबनाय Narengauni mama. नारेंगावनि मामा दे दामलाय दामलाय ए नोंनि हेपि बार्थडे हा हेपि बार्थडे लाबोदों गस्ला गोदानालाय गस्ला गोदाना Tangan buat happy birthday baik. सोर लाबनाय सोर लाबनाय Belum kok. नङालै गस्लाखौ Doi nung labannya. औ आं लाबोनाय न मा जाहोगोन दिनै हा मा जाहोगोन Oma. आरो Kau. Tau. Nak. Nak. Bermak. Nak. नों माखौ जागोन नों माखौ जागोन Oma bedor. अमा बेदरखौ जागोन अ अमायानो मेन न Oh. Hah? Sino ko ah? Aras eh? Ako loy. Ke ete khabi na arta khabi. Kali khawar bi aro. Meeting janai lang nai gasi boro jokar खालामगासिनो नै. जोंना birthday boy ya. Hokarale. Dambo ada. Hengkarang lo. Manam le nengna? Manam le? Manam le nengna? Happy birthday. Alu bau. Dini sini birthday. Sini birthday. Nei dinge. Sini birthday le? Sini birthday. Ni, manam nengna?
Manam nungna? Manam? Yang Bormo. Ready. They open. Dah menjangan. Yang itu, deh. The next day. बेखिनिया गासिबो जोंनिजों थारमाने जों बार्थडे मैया पार्टि खालायखांनानै दिनै बेरायनो फैदों हाद्रि रायन' इक' रिजर्टआव गासिबो न'निफ्राय गारि गंब्रै 26 जन मानसि बेखिनिया बै स्टार्टिंनिफ्राय बेसिम बै लास्टआव दंबावो पुरा इन्जय जागासिनो बिथिं मामोन मा आयं बाजै आनै दंजोबो गासिबो So, जों दा बेनिफ्राय थांनो ओंखारफिनबाय बार्थडे पार्टिया जोब्बाय गाइसोलायानो सासे गाइडखौ लानानै फैदों जोङो So, जों दा बेनिफ्राय थांनो ओंखारबाय Rian. Malay. Ma? Mana? Thale tu yang hancur hor. Merangna? Thale yang tanggun. Tanggun juga. गारिया जोंना गंब्रै बे गंसे बे आंनि ओमफ्राय बैथिं आदानि ओमफ्राय आरो गंसे गुमैनि दङ मायाव गाखोगोन yang ओइ Rian मायाव गाखोगोन हा